እዚ ናጽነት እዚ ዋጋ ዝተኸፍሎ። ኩሎም ኣፍሪካ ከማና ክኾኑ ደልዮም፣ ናጽነት ክረኽቡ ደልዮም። ክቡር ፕረሲደንት ኤርትራ ኸኣ ናይ 35 ዘርኣዮ ንኣምላኽ ክብሪ ይኹኖ። እዚ በዓል እዚ ድርብ ናይ ድርባት በዓል እዩ። ጽንዓት ይወሓስና፣ ዓወት ንሓፋሽ። Long life for Mister President Isaias and ዓወት ንሓፋሽ። እቲ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ዝገበሮ፣ እቲ ህዝቢ፣ እቶም ተጋደሎት፣ እቶም ስዋ ዝገበርዎ ኣብ ዓለም ይዛረብ ኣሎ። እቲ እገዳ ኸኣ ተላዒሉ ብጽንዓት ብተወፋይነት ማለት እዩ። Vostro paese è anche il mio paese. ሃገርኩም ኣፍቅሮ እየ፣ ሃገረይ ኮይኑ ይስምዓኒ ኣሎ። Welcome to Eritrea. I would say the people, super friendly, super welcoming, and I think happy to see tourists, and just a beautiful country, beautiful nature. Because of the atmosphere, Eritrea is a very special country. ናጽነት ማይን እንጌራን ኦክስጅን። በቃ ተወዲኣ። ልዕሊ ኩሉ ኸኣ ዮሃና ክብሎ ዝደሊ ነዚ ግራንደ ፕሬሲደንት ናህና ወዲ ኣፈወርቅን ነቶም ምክልኻልን። I would say everyone should see the country. It's a beautiful country, so everyone should come and see it. ርሑስ በዓለ ናጽነት፣ እንኳዕ ናብ መበል 35 ጽምብል ናይ ናጽነት ንኤርትራ እንኳዕ ኣብቅዓኩም እናበልና ሰላምታ ኣይረሳዕኩም። ከመይ ውዒልኩም? ከመይ ሓዲርኩም? ከመይ ኣምሲኹም? ክቡራት ተኸታተልቲ ሲኔማ ሰመረ፣ ከም ናይ ትማሊ ቆጸራና፣ ኣብ ቆጸራና ኣብ ሰዓትና ደበኽ ኢልና ኣብ ጎደና ሓርነት ከመይ ኣሎ ሃንቀውታ ናይ ህዝቢ፣ ነታ ፍርቂ ለይቲ እትመጽእ ብስራት ደሎ ስምዒታት ናባኹም ከነንጸባርቕ ኣብ ሰዓትና ተረኺብና ኣለና እሞ፣ ንኹሉ ንኽባጻሕ እዛ መደብ ሼር ምባል ኣይንምሕመቑ። መደብና ንምጅማር እንድያሞ። أعزائي المشاهدين الكرام، اليوم 23 مايو الذي الشعب الإريتري كله قاعد في عاصمة أسمرة عشان يتفرج هذا اليوم المفضل. طبعا نحن زي ما وعدناكم امبارح، نحن اليوم في موعدنا كمان لهذا اليوم الجميل. نحن في شارع حرنت، شارع الحرية طبعا، عشان هذا اليوم. شوفوا الأطفال والشعب كتار كتير عشان نورجيكم كل واحد واحد. يلا معنا. Happy 35th Independence Day for all the Eritrean inside and outside peoples. Our resilience, our guarantee. This is the theme for today's, for this year's. And now we're here on the street of Harinet trying to show how the people are waiting for the midnight, you know, celebrations for the Eritrean people, which is a big thing for the Eritrean people. We're here on the streets trying to show you how they are waiting for that moment and how they are celebrating all the journey to that midnight. Don't forget to watch. Stay tuned. مرحبا بكم قناتنا قناة السمرة. كيف حالكم؟ كمسل ማለ ለወዓድናኩም ኣንሕና ድዋዓድና እንደህሌና يوم 23 مايو ትርእው ለኩም እሊ ሻርዕ ከፎ ህላው ኩሉ ኣዳም እለ ለትተኮስ ዲባ እግል ልትጸበር ኣጀኒቱ ዓቢሁ ንኡሹ ኩሉ ምስል እንደገብኣ ልትጸበር ህላ ድብ ሻርዕ ሕርየት ወንሕና ኩሉ ሓተ ሓተ ከፎ ህላ እግል ነርእየኩም ምታብዓትኩም ምስልና ልግባእ። ሽክረን። Hello, happy 35th Independence Day for the Eritrean people. I would like to wish you a very wonderful day and a very glorious for you to watch us. And we're here on the street of Harinet as we promised it yesterday. And we are going to show you how the Eritrean people are waiting for the good news that is in the midnight. Don't forget to watch and don't forget to share, because I want everyone to see and watch how the Eritrean people are gonna celebrate their Independence Day. So the good news is on the midnight, and don't forget to watch, stay tuned. And for now, I'm going to show you every street of the Harinet, and we're going to show you the live bands that are being played here. Stay with me. ኩሉ በብሓደ እንዳዘርና ክነርእየኩም ኢና። ዳሞ። መጀመርያ እንኳዕ ናብ መበል 35 ጽምብል ናጽነት ኣብቅዓና። ምስ ሙሉእ ስምኩም ካበይ መጺኹም እስከ በሉ ኣላልዩና። ኣሎራ፣ እዚ ኣሌሳንድሮ በሃል ዓርክና እዩ። ዓመት ዓመት መጽእ ኣብ ዓዲ፣ ይሕግስ ዓዲ። ኣነ ዳንኤል ጸጋይ ማለት እየ። እዚኣ ሓዳስ ገረዝጊሄር በየነ ማለት እያ። እዚኣ ኩሉ ዝጀመረቶ ካብ ቦሎኛ፣ ኣነ በዓል ሰማር፣ ካብ ቀይሕ ዕምባባ በዓል ሰማር እየ። ደቂ ዓድና እዮ። ንና መጺና ንዓዲ ክንሕይል፣ ንኩሉ እዚ ደስታ፣ ነዚ ኩሉ ዕምባባ ንሪኦ ዘለና ተሓጒስና። ዓመት ዓመት ኢና ንመጽእ፣ ዓመት ዓመት ኢና። ሎሚ መጺና፣ ካልእ ዓመት ክንመጽእ ኢና። ኤርትራዊ፣ ደቂ ኤርትራዊ፣ ኤርትራዊ ክንሐጉስ ኢና። ዋላ ኤርትራዊ እንድሕር ዘይኮኑ፣ ኣብዚ ኣለውና ጥልያን ከም ኣሌሳንድሮ፣ ከም ኤርትራዊ መጠን፣ ከም ደወፍዩ ንስውኣት፣ ንዓዲ ዝቃለሱ ኣለውና። ኣለውና፣ በርከ እዚኦም በዓል ኣሌሳንድሮ መዓት ነገር እዮም ገይሮም፣ ዋላ ማማ፣ ዋላ ኣነ፣ ንኤርትራ ክንቃለስ ኣለና፣ ዓድና እያ። ዓወት ንሓፋሽ። ናይ ብሓቂ። ዓወት ንሓፋሽ። ከምዚ ዝሪኦ ዘለኹ፣ ትሪኦ ዘለኻ ህዝቢ ኤርትራ ጎደና ሓርነት ብምሉእ መሊእዎ እዩ ዘሎ። እወ። ዓሚ መጺኻ፣ ሎሚ ዓመት መጺኻ፣ ሎሚ ዓመት ፍልይ ብዝበለ ድርብ በዓል እዩ ንኹሉ ሰብ ኮይኑሉ ዘሎ። እወ፣ እወ። ከመይ እዩ ዘሎ እቲ ስምዒት ኣባኻ ናይ ሎሚ ዓመት ፍልይ ብዝበለ እስከ ንገረኒ። ስምዒት ናይዚ ዓዲ፣ ናይዚ ዓመት ሓጎስ ዘለና፣ ዋላ እዚኣ ዓመት መጽየ ኩሉ ሰብ ኣነ ዝፈልጦ ኣብዚ መጽእ ዘሎ ካብ ኩሉ ዓለም እዩ መጽእ ዘሎ። ካብ ኣሜሪካ፣ ኤውሮፓ፣ ካብ ቻይና፣ ደቂ ኤርትራዊ ጥራይ ኣይኮኑ መጺኦም። ዋላ ካብ ካልእ ዓዲ መጹ ኣለዉ። በርቀ ኤርትራ ናጽነት ንሳ ዝረኸበት እቲ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ዝገበሮ፣ እቲ ህዝቢ፣ እቶም ተጋደሎት፣ እቶም ስዋት ዝገበርዎ ኣብ ዓለም ይዛረብ ኣሎ። ኩሎም ኣፍሪካ ከማና ክኾኑ ደልዮም፣ ናጽነት ክረኽቡ ደልዮም። ከምዚ ዓዲ ናጽነት ዝረኸበት ሓይሊ ዘለዋ ኤርትራ፣ ህዝቢ ኤርትራ ወልሓት የብሉ። ወልሓት። ኤርትራ እንታይ ትብል ዘለና ንሕና ዓወት ንሓፋሽ። So, I would love to know what his name is, where he came from, and how he's celebrating the Independence Day in Eritrea. Il tuo nome, di dove arrivi e come celebri la festa di questo paese. Allora, ኣነ ኣለኮ እየ, Alessandro Balocco dall'Italia. Ok. Sono qui per il quarto anno consecutivo. Sì. ኣነ ኣሌሳንድሮ ባሎኮ እበሃል። ራብዓይ ዓመታይ ኣከታቲለ መጽእ ኣለኹ እብለክ ኣለኹ። Four time. ኮርስ ኣርባዕተ ዓመት ኣርባዕተ ዓመት ኣከታቲሉ መጺኡ። Quindi Appositamente per celebrare insieme ai miei fratelli eritrei il giorno dell'indipendenza. ኮይነስ ብጣዕሚ ኢንጆይ ይገብሮ ኣለኹ እዚ በዓላት እብለክ ኣለኹ። And I'm glad that he came. Yeah, I'm glad that you came to Eritrea. E lei è fiera di te che sei arrivato qua a visitare il nostro paese. ዓወት ንሓፋሽ። Io amo il vostro paese. Il vostro paese è anche il mio paese. ሃገርኩም ኣፍቅሮ እየ፣ ሃገረይ ኮይኑ ይስምዓኒ እብለክ ኣለኹ። Oh, I'm glad to hear Long life for Mister President Isaias and ዓወት ንሓፋሽ። ዓወት ንሓፋሽ። I'm glad. Thank you, thank you. ሓዳስ፣ ሓዳስ። ምስ ምሉእ ስምካ ኣላልየና፣ ብሓፈሻ ኸ ሃዋህው ናጽነት መበል 35 ግዜ እዩ ዝበዓል ዘሎ ኣብ ኤርትራ። እዋ። ፍልይ ብዝበለ ግን ሰብ ሎሚ ዓመት ብክብ ድበለን ድምቕ ድበለን ኣገባብ እዩ ደብዕሎ ዘሎ። ብኣኻ ወገን ከ ከመይ ኣሎ? ኣነ ደኣ እሞ ቅድሚ ኩሉ ክብሎ ዝደሊ፣ ልዕሊ ኩሉ ከባቢ እዞም ቆለውዕ ርእየ እሞ፣ እቲ ፕሮስፐሪቲ፣ እቲ ፊውቸር ናቶም ምዃኑ፣ ኣብዚ ዓዲ ዘሎ ህይወትሲ፣ there is a bright future፣ ብርሃን ከም ዘሎ እዞም ቆልዑ ርእዮም። ንሕና ዝዓበናሉ ካልእ ኣተዓባብያ እዩ። እዚ መንግስቲ እዚ ኣምጺእዎ ዘሎ ፕላን ርእዮም እሞ ከምዚ ቆልዓ ዓብዩ ይፈልጥ? ጽባሕ ንግሆ Freedom. ፍሪደም። ኣነ ኸኣ ብጣዕሚ ኩሩዕ እየ። ኣብዚ ከባቢና ልዕሊ ኩሉ ኸኣ ዮሃና ክብሎ ዝደሊ ነዚ ግራንደ ፕሬዚደንት ናህና ወዲ ኣፈወርቅን ነቶም ምክልኻልን ገዲፍኪ ነዚ ኩሉ መንእሰይ ከማን እዋ፣ ንዓኽን ደቅኽን ደቀይ ደቆም ገለ ርዳክሎ። There is so much hope in this country. Exactly. መዓት ተስፋ ስለ ዘለና እግዚኣብሔር ይመስገን። እሞ እንታይ ክብለኪ እየ፣ ንዒ፣ ከምቲ ሓጎሰይ ወሰን የብሉን። Alexander, I heard that he has made a lot of contributions to the Eritrean people, and he's been coming here for almost, like, 4 years. ሕጂ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ኣሌክሳንድሮ ምሳይ ኣሎ። ኣሌክሳንድሮ፣ ከምቲ ክሓቶ ደቐነኹ ሓቂ ዘረባ ኣብ ኤርትራውያን ኣብ ዝተፈላለየ ሃገራት ዝግበር ፈስቲቫላት ናይ መዓልቲ ስውኣት ተሪፉ ኣይፈልጥን እዩ። ብዙሕ ኣበርክቶታት ኣብ ገዝኡ ከማን ሽምዓ ወሊዑ። Exactly። ብዙሕ ኣበርክቶታት ገይሩ ነይሩ። ኣብ ገዝኡ መዓልቲ ስውኣት ሽምዓ ወሊዑ ክሳብ ማዕረ ክንደይ እዩ ክብሪ ናይ ኤርትራውያን ነቲ ካልቸር ናቶም ነቲ ንኢንዲፐንደንስ ተባሂሉ ዝተወፈየ መስዋእትታት ክሳብ ማዕረ ክንደይ ክብሪ እዩ ዘለዎ። ኣዝዩ ኣብ ንዓይ ሓቂ ዘረባ ውሽጠይ ዓቢ ቦታ ኣሕዲሩ። As you can see, most of, you know, here is Alexander. He's a guest. He's Italianic, and he's had made a lot of contributions to the Eritrean people, and he's been celebrating all the Independence Day every year in Eritrea, and he used it, you know, to recall the 20 June, the Martyrs' Day in his home. Like doing candles and all that. Exactly. He's been doing everything that the Eritrean people do while they are in their home, in their country, has made a lot of contributions to the Eritrean people, and he, you know, he already has made a lot. He attracted me. And he's so proud to be here at the same time, yeah. Exactly. And he's been saying that he loves the Eritrean people, that he loves their culture. And I would like, you know, to ask him that how did he become so attached to the Eritrean culture, and what made him be so attached to us? I want to know. Domandando come mai che sei attaccato con il popolo eritreo, chi ti ha aiutato a fare questo? Il popolo italiano e il popolo eritreo sono popoli fratelli, perché per lunghi anni la nostra storia è stata una storia comune. ህዝቢ ጥልያንን ህዝቢ ኤርትራን ሲ ብሓደ ኣሕዋት እዮም ነይሮም። So they've been on the same community ትብለካ ኣሎ። Carry on. Yeah. Dopo la guerra, la seconda guerra mondiale, dopo la battaglia di Keren, ድሕሪ ካልኣይ ውግእ፣ ካልኣይ ውግእ፣ the Second World War. ድሕሪ ናይ ከረን ውግእ ይብለክ ኣሎ። Okay, after, like, ናይ ከረን ውግእ፣ እዋ፣ እዋ። Un generale italiano, Amedeo Guillet. ቅድሚ ሰለስተ መዓልቲ ከረን ሒዘ ከይደ ነይረ። You have to see this quotation. እዚ ኣሜዴዮ ዝበሃል ጀነራል። Amedeo Guillet. እዋ፣ ሕጂ እዋ፣ ግን ዝፀሓፎ ብዛዕባ ኤርትራውያን ኣሎ። Questo generale ha detto: እንታይ ኢሉ ይብለክ ኣለዎ? Gli eritrei furono splendidi. The Eritreans were splendid. Qualunque cosa noi faremo per gli eritrei. Translate. እሺ፣ ዝገበርና ተገበርና ንኤርትራውያን ሲ ከምቲ ንሳቶም ዝገበሩልና ኣይከውንን እዩ። Non sarà mai quanto l'Eritrea ha fatto per noi. እዚኣ እታ ትብለክ ዘሎ። ሕጂ ከማን I'm gonna translate what he's saying here. As you can see, guys, Alexander has made a lot of contributions to the Eritrean culture. I'm inviting him for a broad interview with you, and we have already made an appointment. And don't forget to watch that. But for now, I would ask him, who would you like to say hello or maybe congratulate? Cosa vorresti dire a questo momento qui? Ah, io voglio ringraziare il popolo eritreo perché voi siete un esempio. ሰምዕ ኣለኺ? I would like to, መሰለኪ፣ ከምዚ to thank the Eritrean people because you are an example ብለክ ኣሎ። ምስላ ኢኹም ብለክ ኣሎ። Un esempio di popolo libero e insegnate la libertà ai popoli che ancora oggi non sono liberi. ትምህሮም ኣለኹም ናጽነት ደቅኹም ካብ ብለክ ኣለዎ። Oh, I'm glad. Thank you for saying that. No. Grazie. የቐንየለይ። Grazie. Thank you. የቐንየለይ። طيب أعزائي المشاهدين الكرام، معنا حسي السيد وارساي، زي ما أنتم شايفين هو من فرقة حيلي بحري، طبعا هو شاعر وكاتب، والآن سوف يعيد لنا بمناسبة هذا اليوم العيد الاستقلال. ሕራይ ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ኣብዚ ኸኣ ምሳና ስነ ጥበባዊ ምስግና ተኽላይ ዋርሳይ ኣሎ። ብዛዕባ ናጽነት ከመይ ነይሩ? ብዙሕ መስርሓት ሓሊፉ እዩ። ናጽነት ከመይ ይገልጻ ንሱ? ዝያዳ ምስኡ ከነዘራርቦ ኢና እሞ ናብኡ ከነብለኩም። ሕራይ፣ ስነ ጥበባዊ ምስግና ከመይ እዩ ደሎ ንዓኻ ናጽነት? መበል 35 ግዜ ኢና ንጽብሎ ዘለና እሞ እስከ ቁሩብ ገለ በለና። እዋ፣ መጀመርታ ስመይ ምስግና ተኽላይ ዋርሳይ ይበሃል። ከምዚ ንሪኦ ዘለና እዩ። ኣብዚ ፍሱህ ኣዝዩ ባህታ ዝፈጥር እሞ ኸዓ ናጽነት ክንብል ከለና መበል 35 ዓመት ኢና ነብዕል ዘለና። ስለዚ እዚ ናጽነት እዚ ዋጋ ዝተኸፍሎ ቀሊል ነገር ኣይኮነን። እዚ ኸዓ ንፋስ ሓርነት ክነስተማቕር በጃ ዝኾኑ ስውኣትና ነዚ ብርሃን እዚ ሂቦም ካብ ዝዓቢ ጸጋ፣ ካብ ዝዓቢ ሓበን ስለ ዘየለ፣ መበል 35 ዓመት በዓል ናጽነትና ምብቃዓና ሓበን ይስምዓኒ። ካብ ዝዓቢ ኸዓ ጸጋ ፍስሃን የለን ማለት እዩ። ኣዝዩ ብሉጽ ከም ዘለና ውቁብ ዝኾነ ሓበን ተሰሚዕኒ ማለት እዩ። ኣይ ምስግና፣ ከምዚ ትሪኦ ዘለኻ ኣዝዩ ውዕውዕ ናይ በዓል ናጽነት እዩ ዘሎ። ከምኡውን እገዳ ተላዒልና እዩ ዝብል ዘሎ፣ ድርብ በዓል እዩ ኮይኑልና ዘሎ። ከመይ ብዝያዳ ከመይ ተስተማቕሮ ትብሉ? መብዛሕትኡ ግዜ ሕጂ እዚ ንሪኦ ዘለና እዛ ሃገር ሃገር ሕድሪ እያ። ንሕና ድማ ተረከብታ ተሰኪምናያ ዘለና ረዚን ሓላፍነት ኪኖ ኣድማስ ራእይ ክንከባኸባን ክንከናኸናን ውሽጣዊ ጥሙሕና እዩ። ስለዚ ናጽነት፣ ምእንቲ ናጽነት ዝተኸፍሎ ዋጋ ብፍላይ ኣብ ውሽጢ ይኹን ኣብ ደገ ራብዓይ ግንባር ይኹን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ኩሉ ንናጽነት ዝኸፈሎ ዋጋ ቀሊል ነገር ስለ ዘይኮነ ካብዚ ዝዓቢ ሓበን ስለ ዘየለ ዮሃና ነቲ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን ዘሎ እናበልኩ እንቋዕ ከዓ ናብ መበል 35 ዓመት በዓል ናጽነት ናብቅዓና። ካብ ዝገርመኪ ንናጽነት ኢለ ዝስራሕኽዋ ግጥሚ ኣላ እውን ከስምዓኩም እየ። እሺ፣ ሓራይ። ዮሃና ናጽነት። ብስራት ዓወትኪ ዋዜሙ ኣበሲሩ፣ ክብረት ኣንጊሱ እንሆ ኣድሚጹ። ፍኖተ ድባብኪ ነጋሪት ኣቃሊሑ፣ ብሩህ መጻኢኺ ንቕድሚት መሪሑ። ትዝክርዮ ዶ ዘመነ ርጅላ ልብን ሕልናን ክወዳደራ? ትዝክርዮ ዶ ዘመነ ገበል ሕልፈት ዘይብሉ ክሰግርዮ መስገደል? ኣብ ሎሚ ኮይንኪ ከመይ ዘይዝክርዮ? ኣርዑት ቁራብዓት ተቖሪንኪ ክትፈትሕዮ። ህያው ሕልፈትኪ ዘንጊ ባንዴራ ኣቒሙ፣ ምስጢር ሕልናኺ ተኣምራት ገድሊ ሰይሙ። ኣንጊስክዮ ሰላም ኣንጺፍኪ መሰረት ጉዕዞ 35። ዮሃና፣ ዮሃና ናጽነት፣ ዮሃና፣ ዮሃና ናጽነት። ሕራይ የቐንየለይ፣ ብጣዕሚ ብጣዕሚ ጥዕምቲ ግጥሚ እያ። ካብ ዝገርመኪ ኣብ ዝሓለፈ ኣብ ኤሪትሪያን ሚድያ ኔትወርክ ካብ ሄሊኮፕተር ናብ ባሕሪ ንድርበ ትብል ቃለ መሕተት ገይረ ነይረ። በዚ ኣጋጣሚ ኸኣ መላእ ሕብረተሰብ ዓለም ነዛ ኢንተርቪው ዝገበርኩዋ ክከታተላ ኣብቲ ኮመንት ዝጸሓፉለይ ሕጂ ኣዝዩ ዘተባብዕ ነይሩ። መብዛሕትኡ ዋላ ኣብኡ እውን ቴሌፎን ተጻሒፉ ነይሩ እንድዩ፣ ግን ሃሲስዎም ክኸውን ስለ ዝኽእል ናምበር ቴሌፎነይ 07 57 67 52 ኣብ ኤሪትሪያን ሚድያ ኔትወርክ ደጊሞም እውን ክርእይዋ በዚ ኣጋጣሚ የመሓላልፍ። ነቲ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን ብዓብዩ ድማ ድርዒ ሓፂን ዝኾነ ሓይልታት ምክልኻሉ ዮሃና እናበልኩ ካብዚ ዝዓቢ ጸጋን ፍስሃን ስለ ዘየለ እንቋዕ ናብ መበል 35 ዓመት ኣብቅዓና። ንዓኹም የመስግነኩም፣ ደጊመ የመስግነኩም። ንሰኣላይ ሳሙኤል ግርማይ እውን ደጊመ የመስግኖ። ንዓኻትክን እንቋዕ ናብ መበል 35 ዓመት የብቅዓና። የቐንየለይ። የቐንየልና። ቴንክ ዩ ዮሃና። እሞ ናይ ዮሃና መልእኽቲ ንመን ዮሃና ምበልካልና? ብዙሓት ኣድነቕቲ ኣለዉኻ፣ ሰዓብቲ፣ ከምኡውን ንመን ዮሃና በለልና እስከ? ብሓፈሻ ነቲ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን ዘሎ፣ ብዓብዩ ድማ ኣብ መትከሉ ጸኒዑ ዝጓዓዝ ዘሎ ራብዓይ ግንባር፣ ከምኡ እውን ነቲ ዘይጸዓት ድርዒ ሓፂን ዝኾነ ጅግና ዝኾነ ሓይልታት ምክልኻሉን ንሓይሊ ባሕሪ ኤርትራ ብሓፈሻ ብምሉእ ሓይልታት ምክልኻል በዚ ኣጋጣሚ ዮሃና እንቋዕ ናብ መበል 35 ዓመት በዓል ናጽነትና ኣብቅዓና እናበልኩ ጽንዓት ይወሓስና። ዓወት ንሓፋሽ። የቐንየለይ። የቐንየልና። ኩሉ በብሓደ እንዳዘርና ክነርእየኩም ኢና። ዲያሞ። ከመይ ኣምሲኽን? እግዚኣብሔር ይመስገን። ደሓን ዲኽን? ኣምላኽ ይመስገን። ከመይ ኣሎ ሃዋህው ናጽነት? ዋ፣ ናጽነት! ካብ ሆላንድ ናጽነት ደልየ እኳ መጽየ። ብሓቂ። እንታይ ክትሕቶ ደሊኽሉ? ኣዝያ ደምቅርቲ። ኣረይ፣ ከምዚ ትሪኦ ዘለኽን። ርሑስ ኣውደ ዓመት ንኹሉ ህዝቢ ኤርትራ። ኣሜን። ኣብ ደገን ኣብ ወጻእን ዘሎ ዝሓፍተይ፣ ንክቡር ፕረሲደንት ኤርትራ ኸኣ ናይ 35 ዘርኣዮ ንኣምላኽ ክብሪ ይኹኖ፣ የመስግኖ። ምኽንያቱ መከራ፣ ጸበባ ኩሉ ርኢና እንዲና ክሓልፈልና እዩ። መራሕትና ነዚ ምርኣዮም ንኣምላኽ የመስግኖ። ፕረሲደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ነዚ ምርኣዩ ንዓይ ክልተ ግዜ ተፈጢሩ እየ ዝብሎ ኣነ። ምኽንያቱ ንሕና ህዝቢ ኤርትራ ተወፂዕና ኢና ብኣሜሪካ ብኹሉ ብኹሉ። ሕጂ ግን ክሓልፈልና እዩ። ንዓና ሓሊፍናስ ንስኹም ከማን ክሓልፈልኩም እዩ። ኩሉ ንዓኹም እዩ። ኩሉ እዚ ኩሉ ከርተት፣ እዚ ኩሉ ስቓይ ንዓኹም። ኤርትራ ንዓኹም እያ። ንሕና ወዲእና ኢና። ኣጆኹም ትረሩ፣ ንፍዑ። ኣነ ከምኡ እየ ዝብል። ኣነ ደቂ ኣለውኒ፣ ኣፍርየ ኣለኹ። ደቀይ ንኤርትራ ክመፁ ከዓ ዓመት ዓመት ሒዘዮም እመፅእ ኣለኹ። ንመላእ ህዝቢ ኤርትራ ግን ርሑስ ኣውደ ዓመት። ተፀሚምካ ኢኻ፣ ተሳቒኻ ኢኻ፣ ኩሉ ርኢኻ ኢኻ። እሞ እዚ ናይ ደቅኻ ደበስ እዩ። 35 ዓመት ቀሊል ኣይኮነን። ስለዚ ንሕና ዘይተሓጎስና ሕጂ መን ክሕጎስ? ኣነ ምስ ጓለይ ካብ ሆላንድ ንናጽነት ከሕልፍ ኢለ እየ መጽየ። ሰብኣየይ ክልተ ደቀይ ገዲፈ፣ ስለዚ ናይ ትምህርቲ ግዜ ስለ ዝኾነ፣ ስለዚ ኣይ ሆፕ ክንሕጎስ። ይኣኽለና ኸኣ፣ ይኣኽለኩም ይበለና። ኪዳነ ምህረት ናጽነት ሂባና። ኪዳነ ምህረት መዓልቲ ናጽነት ወሲድና ምሽ? ሕጂ ኸኣ ኪዳነ ምህረት መዓልቲ ኸኣ ጽባሕ ናጽነትና 35 ከነብዕል ኢና እሞ፣ እዞም ደቀይ እስኹም ተሓጎሱ፣ ንሕና ክንሕጎስ ክንቀስን ከኣ። ሎሚ ኣለና፣ ጽባሕ የለናን። እስኹም ግን ኩሉ ግን ልዕሊ ኩሉ ግን ፕረሲደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ነዚኣ ምርኣዩ ንዓይ ዓቢ ሓበን እዩ። ህዝባዊ ግንባር ንዓይ ኣዕብዩኒ እዩ። ስቲል ከኣ ምስ ኣለኹ ህዝባዊ ግንባር ንዘለኣለም ክነብር እዩ። ሰሪትኩም ኢኹም፣ ደቆም ደቂ ደቆም ኢኹም እሞ ሓጎሰይ ወሰን የብሉን ዝሓፍተይ። ዮሃና ትብልዮ ተለኪ በዛ ጩራ ሲነማና፣ ሲነማ ሰመረ፣ ንደቅኺ ይኹን ከምቲ ክትብልዮ ዝጸናሕኪ ደቅኺ ሰብኣይኪ ገዲፍኪ ኢኺ መጺኺ። ዮሃና። ዮሃና ንሰብኣየይ ንክቡር በዓል ቤተይ ክንፈ ገብረየሱስ ተኽለማርያም ኣብ ኣምስተርዳም ናጽነት ከብዕል ኣብኡ ስለ ዝተረፈ ርሑስ በዓል ይግበረልና ንኹላህና። ጽቡቕ በዓል ክኾነልኩም ከኣ ይምነ። ኣሜን። ንፌበን ጓለይ፣ ንሲራክ ወደይ ርሑስ ኣውደ ዓመት፣ ንመላእ ኣምስተርዳምን ሮተርዳምን ከኣ ንመላእ ህዝቢ ሆላንድ የዕብዩኒ። 37 ዓመት ተቐሚጠ እየ ኣብ ሆላንድ። ርሑስ ኣውደ ዓመት። ኣሜን። ብጣዕሚ ኣነ ከኣ ኣብዚ መጺአ ይሕጎስ ኣለኹ ምሳኹም፣ ምስ ኩሉ ህዝቢ ኤርትራ እሞ ዮሃና ንመላእ ህዝቢ ኤርትራ ብጽቡቕ ብሕልፊ ኣብ ሆላንድ ብጽቡቕ ከምቲ ናይ ቀደም ክነሕልፎ ተስፋ ገብር። ተወዲልና ክኸውን ተስፋ ገብር የለኹን። ሎሚ ዓመት ከምኡ ከሕልፍዎ ከኣ ይምነ ብጣዕሚ። የቐንየልና ዮሃና። መጀመርያ እንኳዕ ናብ መበል 35 ጽምብል በዓል ናጽነት ኣብቅዓና። ከመይ እዩ ደሎ ናጽነት ኣባኻ? ንመበል 35 ግዜ ንጽምብሎ ኣለና እሞ ከመይ ኣሎ ሃዋህው ንገረና እስከ። እሺ፣ የቐንየለይ። ኣነ ሽመይ ሃብቶም ገብረመድህን እበሃል። ካብ ጀርመን፣ ካብ ከተማ ፍራንክፈርት እየ መጽየ። እዚ በዓል እዚ ድርብ ናይ ድርባት በዓል እዩ ዘሎ እሞኒ ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ። ካልኣይ ዳርጋ ናጽነት፣ ቀዳማይ ናጽነት ክትብሎ ትኽእል ምስዚ ሕጂ እዋን ዘሎ። እቲ ንመጀመርታ ናጽነት ክመጽእ ከሎ ከምዚ ዓይነት ሃዋህው ነይሩ እሞ ከምኡ እዩ። ብጣዕሚ ተሓጒስና ኢና፣ ሕጉሳት ኢና። ናይ ብሓቂ መጀመርያ ናጽነት ክትመጽእ ከላ እስከ ንድሕሪት ምልስ ከነብለኩም፣ ከመይ ነይሩ እቲ ሃዋህው ምስዚ ሕጂ ዘሎ ኣተሓሕዝ ኣቢልኩም ኣሕጽር ኣቢልኩም እስከ ንገሩና። እወ፣ ኣነ መጀመርታ ናጽነት ክመጽእ ከሎ ኣብ ፍራንክፈርት እንደ ሰሚዐዮ ሽዑ ብታሕጓስ ዘይኮነስ ብብኽያት እየ ተቐቢለ። ምኽንያቱ ክቕበሎ ኣይከኣልኩን ነቲ ብታሕጓስ፣ ነቲ ነብሰይሲ ክቋጸሮ ኣይከኣልኩን። ስለዚ ምስዚ እየ ዘዛምዶ። ኣነ ማዕዶ ኮይነ ሪኦ ነይረ፣ ሕጂ ኣብ ማእከሉ ሪኦ ከለኹ ግን ብጣዕሚ ጽቡቕ፣ ብጣዕሚ ደስ ኢልኒ ኣሎ። ሙሉእ መዓልቲ ኮለል ክንውዕል ኢና ብዳሳት፣ ካብዚ ንላዕሊ እዩ ዘሎ ብዳሳት። ኣብ ከተማታት እውን ኣብዚ ንሪኦ ዘለና ከተማ ከዓ እዛ ንሪኣ ዘለና እሞ ደስ ኢልኒ ኣሎ። ናይ ብሓቂ እሞ ዮሃና እትብሉልና እስከ። ዮሃና፣ ኣነ ንኩሉ ህዝቢ ኤርትራ ዮሃና፣ ንኩሉ ህዝቢ ኤርትራ ዮሃና ክብል ግን ኣብ መንጎ ከዓ ካብ ደቀይ ተፈልየ ስለ ዝወዓልኩ ሎም መዓልቲ ንደቀይ ንኩሎም ባና፣ ሳሌም፣ ኣማኑኤል፣ ሊድያ በዓልቲ ቤተይ፣ ክብርቲ በዓልቲ ቤተይ፣ ሓጎሳ ክፍላይ፣ ዮሃና እብለኩም ኣብ ዘለኹሞ ኮንኩም ክትርእይዎ ተስፋ እገብር። ናይ ብሓቂ የቐንየልና። ዮሃና ንዓኻ እውን። ንኩልና። ኣብቅዓካ። ኣሜን፣ ኣሜን። ሙሉእ ስምካ? ወዲ ምዕሽ ይበሃል። ወዲ ምዕሽ ይበሃል። 33 ክፍለ ሰራዊት። ሓራይ ወዲ ምዕሽ ሓውና፣ እዚ ትሪኦ ዘለኻ በዓል ናጽነት 24 ጉንበት፣ ከምኡ እውን እገዳ ብምልዓሉ ድርብ በዓል ኮይንና። እንሆ ድሮ ህዝብና ኣብ ጎደና ሓርነት ወፂኡ የዋዕውዕ እዩ ዘሎ። ከመይ ተስተማቕሮ ኣለኻ ብኣኻ ወገን? ዋ፣ ብጣዕሚ እየ ዘስተማቕሮ ኣለኹ እምበር፣ ናይ ምስትምቓር ምስትምቓሩ እምበር ከኣ ሳላቲ ውፉይ መራሒና ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ዕድመን ጥዕናን ሃበልና። ሳላ እሱ ዝጸንዐ፣ ሳላ እሱ ዝለበመ፣ ልቦና ስለ ዘዕበየ ኸኣ እዚ ኸኣ ፈትዮም ከይፈተውኻ እቲ እገዳ ኸኣ ተላዒሉ ብጽንዓት ብተወፋይነት ማለት እዩ። ብልቦና ምዕባይ እዩ እምበር ፈትዮም ኣይኮኑን። ስለ ዝሰዓርናዮም ጥራይ እየ። ብኸምኡ እየ ኣነ ዝኣምን። ኣረ፣ በዚኣ ጩራ ሲነማና፣ ቻነል ሲነማ ሰመረ፣ ዮሃና ትብሎ እንድሕር ሰብ ተሊካ? ዮሃና ዝብሎ ንደቂ ሓፍተይ ኤቨን፣ ዳዊት፣ ሳሮን፣ ሰሊና፣ ፍትሒ፣ ንኹሎም ከ ዮሃና ብሎም። በዚ ኣጋጣሚ ከዓ ብምሉኦም ሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ን33 ክፍለ ሰራዊት ከዓ ብምሉኦም ከዓ ዮሃና ብል። ናይ ቀደም መተዓቢተይ፣ ናይ ቀደም ለኻ ብምሉኦም ከዓ ዮሃና ብል። ኣረ፣ የቐኔልና፣ ርሑስ በዓል፣ ርሑስ በዓል፣ የቐኔልና። ኣረ፣ መጀመርታ ሙሉእ ሽምኩም በቦ። ሽመይ ዮሃንስ ኣስመሮም ገብረዝጊ፣ ተቐማጣይ ሽወደን፣ የተቦሪ። 24 ጉንበት ኣዝዩ ደሚቑ ወቂቡ ኣብ ጎደና ሓርነት እንሆ ህዝብና ወፂኡ የስተማቕሮ እዩ ዘሎ። ከምኡ እውን እገዳ ብምልዓሉ ድርብ በዓል እዩ ኮይኑልና ዘሎ። ከመይ ኣሎ ብኣኻ ወገን? ከመይ ተስተማቕሮ ኣለኻ? ዝገርመኪ ዓሚ ከምዚ እዋን ጽቡቕ ነይሩ፣ ሕጂ ኸኣ ካብኡ ንላዕሊ ኩሉ ሙሉ እዚ ህዝቢ ዓቃል ህዝቢ ኩሉ ኣማሊኡ ዝኸይድ ጻምኡ ኸኣ ረኺቡ ኣሎ። እዚ መበል 35 ዓመት ዓመትና ስለ ዝኾነ ዓመት ራህዋን ዓመት ሰላምን ክገብረና ንምነ። ኣሜን፣ ኣሜን። በዚኣ ጩራና ቻነልና ሲነማ ሰመረ ዮሃና ትብልዎ ተለብ። ዮሃና መጀመርያ ንምክልኻል ኣብ ዶብ ኤሪትራ ኮይኖም ሃገሮም ዝሕልዉ ዘለዉ ሰራዊትና ርሑስ በዓል፣ ተወሳኻይ ንክቡር ፕረሲደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ እንኳዕ ሓጎሰካ ክብል እደሊ። ኣረ፣ የቐኔልና፣ ርሑስ በዓል ደጋጊመ የቐኔለይ። I would like to know your name and where you came from. Amal, came from Miami, Florida, in the US. Sana from Miami, Florida. Muna, Miami, Florida. Okay, so is this your first time in Eritrea? No, it's my third. Yeah, your third. So how you enjoying the Independence Day in Eritrea? It's kind of a big deal for the Eritrean people. So how you feeling for being here? It is so beautiful. I've never imagined something like this. I never in a million dreams. Like, this is amazing. I cannot believe how we can get together like this. No, it's nice, right? Yeah, it's amazing. We don't have a lot of, like, Eritrean people where we're from, so it's beautiful to see everyone gather and get together and celebrate our independence. So, is this the first time celebrating the Independence Day in Eritrea? Yeah. This is your first time? Yeah, it's the first time. So, what is the biggest or the unique thing that caught your attention or maybe you enjoyed the most here for being in Eritrea, like, in May, actually? I don't know. Just look at everyone together. I've never seen something like this. I don't know. It's just the amount of people and how nice everyone's been, even in the crowds. It's amazing. Yeah, it's just beautiful seeing all the families and everyone out together and really taking the time out to you know, really highlight the importance of this day. So it's really nice to just be here and be a part of it. And I'm glad that you came to Eritrea and being part of us, you know, enjoying all this Independence Day. And who would you like to say hello? Maybe someone you would like to invite to come to Eritrea? Yeah, I'll say hi to my dad and my sister. My brother is watching at home on EriTV. What about you? Anyone? I'll just say, "Hey, family." Hello. I'm glad that you came to Eritrea. Happy Independence Day. I hope you enjoy it. Thank you. ርሑስ በዓል ናጽነት ንምሉእ ህዝቢ ኤርትራ። ንዓመታ ኸዓ ከምዚ እዋን ይጽናሓና ክንብዕል መሊስና። ኣሜን፣ ኣሜን። You too. የቐንየልና። First, I would like to know what your name is and where you came from. My name is Omar, and I actually came from Houston, Texas. Okay, my name is Abdullah, and I came from Atlanta. I'm glad. Is this your first time in Eritrea? Yes, my first time. Yeah. Your first time? Yes. So, how do you find being in Eritrea? First, that's my first question. And the second question is, today is Independence Day, and it's a big deal for us. So, how are you celebrating the Independence Day? Okay, so wait, what was the first question? What do you like about Eritrea? Oh, everything, everything. The food, the weather, the people, everyone is so kind. So everything about Eritrea. How about you? Yeah, same. I've only been here like less than 24 hours already, and it's just, yeah, walking around, everybody's friendly. It's nice. I like it. Yeah. I'm glad that you came to Eritrea, but especially this month, it's a big deal for us because this is a big day where we celebrate our Independence Day. How you enjoying this day in Eritrea? Oh, it's so nice. With my family, my friends, you know, eating good food, and with everyone of my country. So it's nice. And I wasn't expecting to see so many people come out, but everybody's here, you know. So it's nice to see everybody's here. Everybody's having a good time. It's like good vibes. So yeah, it's nice. I'm glad that you choose to come in this month, you know. So who would you like to invite to come in Eritrea, or maybe someone you would like to say hi? Probably my wife. My wife. The next time, if she comes with me, it'll be nice. But yeah, I'm missing my wife. I miss you. Miss you. Yeah, my brother, my sister, my dad. You know, next time they can come. So Your friends. Yeah, my friends, everybody, come to Eritrea. Habibi, come to Eritrea. Thank you. And Thank you. It's really great to be here, and I hope you enjoy. Have a good time. and welcome to Eritrea. First, I would like to know what your name and where you came from. I'm Rayhan, I'm from Pakistan. Okay, from Pakistan. What about you? I'm Lindsay from the UK. I'm Milana from the UK. Okay, welcome to Eritrea. How long have you been in Eritrea? 3 nights now. About 3 days, yeah. What about you? We all came together. Oh, yes. You all came together? Yes. So, is this your first time in Eritrea? Yes, it definitely is first time, yes. It is? So you have never come before? No, no. So how do you think the Independence Day is today? Actually, it's the Independence Day for the Eritrean people. And we have, oh, you know that. We came especially because it's Independence Day weekend, and this is why we've chosen to travel now. Yeah. Oh, I'm glad that you come. So, what do you like about Eritrea the most for being here the first time? So far, I love the food, the scenes. We drove to Massawa earlier. It was just beautiful mountain view everywhere. It was gorgeous. Yeah, it was fantastic. And my first time in the Red Sea, so that was exciting too. Yeah. Welcome. So, what is the unique thing that caught your attention that you really fall in love with? Well, I've really enjoyed being on the train. We went on the train, the old train. That was very nice. That was good fun. Yes. What about other things? What about the food, maybe the culture, the people? The people are ever so friendly and very patriotic. You know, you can tell it's Independence Day. There are flags everywhere. It looks so good. You're so proud of your country, and it's great to see. Yeah, what about you? What is the, you know, the unique or the most beautiful thing that caught your attention in Eritrea? The ladies' dresses. Really? Yes. I'm glad you love our dresses. So, actually, it's an Independence Day, and we have a lot of friends outside, the foreigners who really love to be in Eritrea. So, whom do you want to say hello, or maybe hi, or maybe someone you want to invite? I'll say hi, Mom. You gotta come check it out next time. I'll bring you here. Yeah. What about you? Also, my traveling friends. So many people are looking forward to coming here. They'll have a great time when they do. Yeah, to everyone, come here. Really, thank you for your time, and I hope you enjoy, yeah, the moments. Thank you. Have a good night. Thank you. Thank you. Welcome to Eritrea first. I would like to know what your name and where you came from. I'm Morgan. I'm coming from France. Okay, what about you? I'm Janice. I'm from Canada. Oh. I'm Asnate and I'm from Latvia. Okay, welcome to Eritrea. You know, this month is a big thing for us. We celebrate our Independence Day. Is this your first time in Eritrea? No, it's my second time. I was here last year for Independence Day, and it was so good, I decided to come back. Why do you choose to come back for the second time to Eritrea? Because of the atmosphere. Eritrea is a very special country, and I think today is the best time to come because we can meet people, everyone's so friendly, people come to talk to us. A few minutes ago, someone told her, like, "Thank you for coming to Eritrea," and I think it's really a special moment to be here. Really? So, well, you know, this is as the second time. Do you see any difference from the last year's Independence Day and to this year? So far, the only difference is that we didn't see the fireworks. So hopefully, in a few hours, we'll see them. Yeah, in a few hours, actually. Is this your first time in Eritrea? It is mine, yes. First time as well, yes. Oh my goodness, welcome. Thank you. Why do you choose to come in May? Well, I just heard a lot of things about this fascinating country. It's very unique in many ways, not like just every other country. It's not as well traveled as others, but I certainly hope that will change for the country because it's certainly worth visiting. Oh my goodness, thank you. So, what is maybe unique or most attractive thing you have seen so far in Eritrea? I would say the people, super friendly and super welcoming, and I think happy to see tourists, and just a beautiful country, beautiful nature. Yeah. Just a beautiful country. Yes, love it here so far. Thank you for having us. I'm glad, you know, thank you for coming to Eritrea. This is the best thing you could enjoy, and I hope you enjoy. Is there anyone you would like to say hi, or maybe you want to invite to come to Eritrea? No one in particular, just anyone who's open to an interesting travel experience, they should definitely consider Eritrea. Thank you. What about you? Any friends? I would say everyone should see the country. It's a beautiful country, so everyone should come and see it. I'm glad. Thank you, thank you. Anyone you would like to invite or say hi? Yeah, hi, Mom. So my mom was worried when I came last year. So it's the proof that everyone is super friendly here. So hopefully she will come next time. So I'm gonna say, so, Mommy, rest well. This is the safest country you could ever be, and I hope you bring her next year. Hopefully, yeah. So thank you for being in Eritrea, and I hope you enjoy and have a great time. Thank you. Thank you for having us. Thank you. So ኣራይ መጀመርታ ርሑስ በዓል ይግበረልና። ከምዚ ትሪኦ ዘለኽን 24 ግንቦት ኣብ ከተማ ኣስመራ ኣዝዩ ደሚቑ ወቂቡ እዩ ዘሎ። ከምኡውን እገዳ ምልዓሉ ድርብ ሓጎስ እዩ ኮይኑልና ዘሎ። መጀመርታ ሽምክን ኣላልያና። ኦኬ፣ ኣነ ሰገን ወልደ ሃይማኖት ይበሃል። ካብ ሚንደን ዝበሃል ጀርመን ካብኡ እየ መፅአ። ያ፣ እዚ ከመይ ኣሎ በዓል ናጽነት? በዓል ናጽነት ትማሊ እየ ኣትየ። ኦኬ። ሕጂ፣ እወ፣ ሕጂ ሎሚ ኢና ገና ወፂና። ብጣዕሚ ዘሐጉስ ደስ ዝብል እዩ። ኦኬ። እቲ ሃዋሁ፣ እቲ ህዝብና ድማ ከምዚ ኢልካ ብሰላም፣ ከምዚ ኢልካ ክትጓዓዝሲ ብጣዕሚ እዩ ዘሐጉሰካ። ኦኬ። ብዘይ ፍርሒ፣ ብዘይ ገለ፣ ብዘይ ትሽቕረሮ ነገር ዘይብልካ። ብሓቂ። ያ። ብሓቂ። ያ። እሞ ከመይ ተስተማቕሮ ኣለኽን? ትማሊ መጺኽን ኣብ ጀርመን ከመይ ገሊጽኩሞ በዓል ናጽነት? በዓል ናጽነት ኣብቲ ከባቢና፣ ኣነ ዝነብረላ ቦታ ቁሩብ ከም ሃገረሰብ እንድያ፣ ግን ኣብቲ ንኹላህና ነቲ ከባቢ ሓቒፋ ትርከብ ቢሊፊልድ ትበሃል ከተማ ኣላ። ኣብኣ ሎም መዓልቲ ብጣዕሚ የኽብርዋ ኣለዉ ማለት እዩ። ብሓንሳብ ኮይና እዮም እና ነኽብራ። ሕጂ ድማ ንሶም ድማ ከምኣ የኽብርዋ ኣለዉ። ዮሃና ይብሎም ድማ፣ ከምቲ ድማ ብጽቡቕ ዘኽብርዎ ጽቡቕ ክሓልፈሎም ድማ ትምኒተይ እዩ። ኣሜን። ይቐኒልና። ሰላም፣ ምሉእ ሽምክን? ሽመይ ሄለን ወልዱ ይበሃል። ካብ ካናዳ እየ መፂአ። ኣራይ፣ ከመይ ኣሎ በዓል ናጽነት ኣብ ካናዳ ኸ ከመይ ገዲፍክንዎ መፂኽን? ኣብ ካናዳ ፍሉይ ዝበለ በዓል እዩ ዘሎ፣ ግን ዝበለፀ ድማ ኣብ ዓድና ኮይና ክነሕልፎ ከለና ዝበለፀ ድሙቕን ኩሉ እንታይ ክብለኪ ክገልፆ ደይክእል እንታይ ሽሙ እዩ ዘለዎ። ኦኬ። በዚ ኣጭሯ ናይ ቻነልና ሲነማ ሰመረ ሃይ ትብልኦ ትልክን ሰብ? ዮሃና ንኹሉ ኤርትራዊ ኣብ ዓለም ዘሎ፣ ካልእ ድማ ኣብ ምኽልካል ዘለዉ፣ ኣብ ደገ ዘለዉ፣ ኣብ ሓለዋ ዘለዉ ኩሉ ኣሕዋትና ንኹሎም ዮሃና፣ ዮሃና እንብል። ነቦይ፣ ንሙሉእ ስድራ ቤት፣ ነሕዋተይ፣ ኣብ ጀርመን ዘለኹም፣ ኣብ ካናዳ ዘለኹም፣ ኣብ ሳውዝ ኣፍሪካ ዘለኹም፣ መሓዙተይ፣ ኣዕሩኽተይ፣ ኩሉ ኤርትራዊ ዝኾነ ብሙሉኡ ኣብ ዓለም ዘሎ ዮሃና ብል። ዓወት ንሓፋሽ። ዮሃና ንኹሉ ህዝቢ ኤርትራ፣ ንምክልኻል ሰራዊትና ድማ ብሕልፊ። ያ። ኣረ የቐኒልና ርሑስ በዓል ደጋጊመ። ኣሜን። ንዓኹም ድማ። የቐኒልና። First, I would like to say that happy Independence Day. Just tell me your name and where you came from. Okay, thank you. You as well. My name is Magda and I come from Holland. Yeah. So, is this your first time in Eritrea? No, no, I've been here many times, but first time in May for me. Oh my God. So, how are you enjoying the Independence Day in Eritrea? It's been lovely. It's been new for me, and I see so many people, a lot of energy. I love it. It's really nice. Yeah. I hope that you be enjoying the Independence Day. Is there anyone who would like to say hi, or maybe someone you invite? We don't have a lot of viewers, you know. Just all my friends and family all over the world. I cannot say someone specific. I'm glad that I hope they can see or watch this. Thank you. I hope you enjoy the time. Thank you so much. You as well. ኣረ መጀመርታ ሙሉእ ሽምክን? ሙሉእ ሽመይ ፍሮይን ብጻዕምና ክበሃል። ኣረ ከምዚ ትሪኦ ዘለኺ 24 ግንቦት ኣብ ከተማ ኣስመራ ኣዝዩ ድሙቕ ውቁብ ኮይኑ እዩ ዝበዓል ዘሎ። ከምኡውን እገዳ ብምልዓሉ ድርብ ሓጎስ እዩ ኮይኑና ዘሎ። ከመይ ኣሎ ብኣኽን ወገን? ብጣዕሚ ጽቡቕ፣ በቃ መግለጺ የብለይን እቲ መበሊ። ኣምላኽ ከኣ በቃ ምሻዶ ናብቲ ዝጸበቐ ናብቲ ዝለዓለ መድረኽ ክንሰጋገር ትምኒተይ እዩ። ኣሜን። የቐንየልና። ዮሃና ትብላ ዲና? ዮሃና ከኣ ንሙሉእ ህዝቢ ኤርትራ፣ ነቲ ስጋዕ ሕጂ ዶባት ንኽሕሉ ኢሉ ከይተሓለለ ኮፍ ዝበለ ሓይልታት ምክልኻልና፣ ካልኣይ ከዓ ንፕሬዚደንትና ኢሳያስ ኣፈወርቂ እንኳዕ ኣብቅዐካ ንብሎ፣ ካልኣይ ድርብ ሓጎስ ንክኾነሉ ከዓ ንብሎ። መሳርሕተይን ንዓኻትኩምን ከዓ። ኣሜን። የቐንየልና ደጊመ ርሑስ በዓል። ኣሜን። Thank you። መጀመርያ ርሑስ በዓል። ሙሉእ ሽምኩም እስከ ኣላልዩና። መሓሪ ምስግና እበሃል። እሺ ባባ መሓሪ፣ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ኣብ ጎደና ሸናዕ እንዳበልኩም ናጽነት ተስተማቕሩ ኢኹም ዘለኹም። ከመይ ኣሎ? ምምቃር ጥራሕ ኣይኮነን። ኣብ ስዑድያ ዝነብር ነይረ። 45 ዓመት ኣብኡ ነይረ። ዓደይ ካብ ዝኣቱ ከዓ 2 ዓመት ገይረ ኣለኹ። ጠቕሊለ ገዲፈዮ እቲ ዓዲ። በቃ። ስደት ኣውቂዓ። ሕጂ ናጽነት ሰለስተ ነገር እያ። ማይ፣ እንጌራ፣ ኦክስጅን። ናይ ብሓቂ። እዚአን ሰለስተ እየን ነይረን። ድሕሪኣ የለን ዘረባ። ናጽነት ምስ ረኸብና ኣስተሪሕና፣ እንታይ ክብለኪ፣ ካሊእ የብለይን ዘረባ። ናጽነት ማይ፣ እንጌራን ኦክስጅን። ኦክስጅን እያ። በቃ፣ ተወዲኣ። ብሓቂ። ዮሃና፣ ዮሃና ንሓይልታት ምክልኻልና፣ ፕሬዚደንትና ከዓ ባዕሉ ዕድመ ከዓ ይወስኮ ኣምላኽ። ኣሜን። ዕድመ ጥዕና ንሃቦ። ኣሜን። በቃ፣ ምስ ደቁ። የቐንየልና። ደጊምና ደጋጊምና ርሑስ በዓል ናጽነት መበል 35 ዓመት ኣብጽሓና። ጽንዓትና ዋሕስና።